Bagian dua HP, Neng. Yâ, bânnè ghi' lagghu' ghi', nah. Yâ, bânnè ghi' lagghu' ghi', nah, bânnè asar ghi'. Siapa ya? Orèng. Anu, rè, kena. Ada, Mas, yang dari Probolinggo, ada. Apana kèna? Big Boss. Oke, mungkin itu, teman-teman, dari tim Big Boss. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk channel Doni Asar. Salam sampai buru tuli buru. Sampai mikir dan mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.